Экономика аталанӑвӗ правительствӑри улшӑнусем бюджет пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш радио иртнӗ тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче каласа кӑтартрӗ. Регион ертӳҫин тилхепине тытнӑ хыҫҫӑн пирӗн патӑрта хӑнара вӑл пӗрремӗш хут пулчӗ. Эпир Олег Николаевран палӑртнӑ тӗллевсене мӗнле майпа пурнӑҫа кӗртессипе кӑсӑклантӑмӑр. Вӗсен шутӗнче ҫынсен тупӑшне ӳстересси, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Тӗллевсем пирки калас пулсан, халӑх тупӑшне ӳстересси, халӑх пурнӑҫ шайне ылмаштарасси ку, паллах, ман тӗллевсем мар. Ку Раҫҫей Федераци Президенчӗн тӗллевӗсем. Вӑл пире пурне те ҫавӑн пек тӗллевсем лартса панӑ, ҫавӑнпа та пирӗн ҫав тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырас тесе ӗҫе йӗркелесе пырасси чӑн малтан. Ҫавӑнпа та ҫав ҫак япаласене Чӑваш Республикинче йӗркелес енӗпе ӗҫе эпир пуҫӑнсанах ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ку енӗпе мӗн тума ӳкертӗмӗр эпир ҫак уйӑх ытла хушшинче? Ку, паллах, эсӗр илтнӗ ӗнтӗ, эпир ҫак прожиточный минимума тек чакармалла мар туса хутӑмӑр. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федераци законодательстви пире ҫавӑн пек май парать. Тӗрлӗ енлӗ социаллӑ тӳлевсене 200 ытла Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынна эпир юлашки виҫӗ ҫул хушшине индексаци туса патӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак укҫасене халӑх илет. Паллах, ҫак пӑртак ҫак укҫасем пысӑкланнине вӗсем туйса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир экономика аслӑ канашне туса хутӑмӑр. Пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫак экономикӑна аталантарасси. Мӗншӗн тесен экономикӑна аталантарсан эпир чӑн малтан паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума пултаратпӑр. Ҫак ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулсассӑн пирӗн, паллах, бюджет системине налуксем нумайрах пулаҫҫӗ. Ҫак налуксем нумайрах пулсан эпир тӗрлӗ енлӗ социаллӑ ыйтусене, ҫул-йӗр тата ытти япаласене ҫӗнӗрен тума пултаратпӑр. Тӗп тӗллев каларӑм ӗнтӗ экономикӑна аталантарасси. Ку ӗнтӗ, паллах, пӗтӗм енлӗ пулмалла. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑхра ӗҫлекен ҫынсене валли, ялта пурӑнакан ҫынсем валли, кам ялта пурӑнма каясшӑн ҫав ҫынсем валли тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсем палӑртса хутӑмӑр. Техникӑна илнӗ чухне, ҫӗнӗ фермӑсем строить тунӑ чухне тата ытти ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсене туса пынӑ чухне субсидисемпе, тӗрлӗ енлӗ компенсацисене парса ҫынсене ҫак мӗнле каламалла, паянхи ял хуҫалӑх ӗҫӗ пысӑк тухӑҫлӑ пултӑр, ҫавӑнта пысӑк тӳлевлӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулччӑр тесе пӗрремӗш япаласене палӑртса хӑвартӑм. Иккӗмӗш, ял хуҫалӑхне аталантарас енӗпе комплекслӑ программа Раҫҫей Федерацийӗнче. Ҫак программӑра пур ял ипотеки. Кам ялта ҫурт-йӗр тӑвасшӑн, вӗсене Раҫҫей Федераци укҫипе 3 процентпала ипотека параҫҫӗ. Хӑвӑн ҫуртна тархасшӑн тӑвӑр. Эпир хамӑр енчен ҫак ипотекӑна 1,1% таранччен чакарасшӑн ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ категорисем ҫынсене валли. Ку, паллах, ҫамрӑк специалистсем, врачсем, учительсем, агрономсем, кам ял хуҫалӑхне кайса хӑйӗн пурнӑҫне ял хуҫалӑхпа, ял вырӑнӗпе малалла ҫыхӑнтарасшӑн, ҫав ҫынсене валли ҫавӑн пек пӗчӗк ставкӑпа ипотека туса вӗсен пурнӑҫ шайне ӳстерме май парасшӑн. Кунта, паллах, эпир ҫак ӗҫсене паянхи ял хуҫалӑхра ӗҫлекен тӗрлӗ предприятисемпе пӗрле йӗркелесе пырасшӑн. Вот калӑпӑр, Альдеевская агрофирма предприятие хӑйсен предприятинче ӗҫлекенсем валли темиҫе вунӑ ҫурт тӑвасси пирки палӑртса хунӑ. Вот эпир как раз ҫак предприятипе пӗрле хамӑр вӑйсене пӗрле хушсан питӗ интереслӗ проект тума пултаратпӑр. Паллах, унсӑр пуҫне тата нумай йышӑнусем йышӑнса ӗлкӗрнӗ, нумай плансене палӑртса хунӑ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра нумай япала пирки татах каласа парӑпӑр-ха. Олег Алексеевич, ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме вӗсене хушма укҫа-тенкӗ те бюджетран кирлӗ-ҫке-ха. Бюджетра мӗнле укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ-и? Укҫа, паллах, нихҫан та пӗтӗм япалана та тума ҫитмест. Вӑл, мӗнле калама, тоже ҫырман закон темелле-ши ӗнтӗ ҫавӑн пек япала. Анчах та приоритетсем лартса хурсан, паллах, вот ҫак япаласене веҫех тума пулать. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, шел пулин те, эпир ҫак вунӑ социаллӑ экономика енӗпе япӑх регионсен шутне кӗнӗ. Ку япӑх япала пӗр енчен, мӗншӗн тесен япӑххисем шутне пире кӗнӗ. Анчах та ҫак вунӑ региона ҫывӑх вӑхӑтра ҫӳлтен укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Шӑп та ак ҫак эпир мӗн пирки калаҫатпӑр, ҫак япаласене пурнӑҫа кӗртсе пыма. Унсӑр пуҫне, енчен те эпир ҫак хамӑра умра лартнӑ тӗллевсене лайӑх пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, ҫак 5 миллиард хальлӗхе уйӑрса параҫ, ҫак 5 миллиард ҫумне тепӗр 5 миллиард хушма пултараҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗплӗн хатӗрленсе хӑвӑрт пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн ҫак тӗллевсене пирӗн питӗ, питӗ пысӑк шанӑҫсем пур. Ҫителӗклӗ мар пулсан та нумай укҫа ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме илме май пур.